Tribunál aplika prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál DA, ne'ebé alegadamente na'ok telemóvel iha loron Natál. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili sábadu ne'e realiza prosesu julgamentu primeiru interrogatóriu ba kazu na'ok telemóvel ne'ebé alegadamente komete husi arguidu ho inisiál DA iha loron Natál. Ministériu Públiku akuza arguidu ho krime furtu agravadu. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál rona uluk deklarasaun arguidu, maibé arguidu la deklara ho loloos kona-ba aktu ne'ebé nia komete. Ho nune'e tribunál kontinua kedas ba alegasaun, iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu ho inisiál DA, maibé despaxu tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva. Defensór Públiku Anselmo Pinto Acara ne'ebé fó asisténsia ba arguidu hateten, tribunál aplika prizaun preventiva ba arguidu, tanba iha indísius forte no arguidu iha antesedente kriminál. Despaxu tribunál hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva tanba iha indísius forte, inklui mós haree ba iha ninia antesedénsia kriminál ne'ebé mak antes ne'e iha, ita bele dehan, nia foin mak sai husi komarka, maibé nia mai pratika tan krime roubu ida-ne'e, ne'ebé mak antes ne'e mós nia pratika nafatin ne'e, inklui mós kona-ba aktu seksuál adolesente. Entaun, ninia antesedénsia kriminál ne'e barak, inklui mós nia nein hatudu ninia arrependimentu krime, arrependimentu sinseru ba iha tribunál ida-ne'e. Tanba ne'e mak tribunál haree katak iha loron boot ne'ebé mak ita atu simu Natál ne'e de'it, nia sei halo krime iha loron boot Natál ne'e, sá tan karik nia liur. Entaun, haree ba iha rekizitu sira ne'ebé mak iha, inklui mós haree ba iha perigu ba iha kontinuasaun atividade kriminoza ne'e, ne'e bele eziste nafatin. Tanba razaun ne'e mak tribunál hodi aplika prizaun preventiva ba iha arguidu Dionísio. Maibé depois mak ita haree, hanoin iha parte da defeza mós haree ne'e para karik atu rekorre. Aleinde ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili mós realiza prosesu julgamentu primeiru interrogatóriu ba krime arma branka no ofensas grave ne'ebé alegadamente komete husi arguidu ho inisiál DS iha loron 23 fulan ne'e iha Balibar. Nune'e iha despaxu tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no termu identidade rezidénsia ba arguidu ho inisiál DS. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.